Thom thom Khumulwng belai tungphwlajak, sal kwthang kwthang se Khajurimura ADC Khumulwngni Tipra Motha Party office haino hai swbai sukrupjakha. Kerosene bai sokna naijakmani party office khamliya, phiyaba swbai sukrup kwlangjakha party office. Belaino kirima singcha wnglai tongkha ADC Khumulwng area. Tabukle sal kwthang kwthang se bagrumlai tonglaisio, uansugwi manliya. Tipra Motha sal kwthango aswk hai khainai hinwi amchaini MLA, MDC tei joto neta leader rok uanalaijak. Omo hai patimungno teibo tungphwlana phaisingo BJP Tipra Motha. Khamliya ta. Oro khamliya naidi, oro kerosene luwi Tipra Mothani party office sokna naimani. Kutung kutung sing tongkho. Pura Khumulwng. Petrol hwnkhe borok bo khamnai. Petrol jodi rwkha. Khamliya ta. Oro khamliya naidi, oro kerosene luwi Tipra Mothani party office sokna naimani. Kutung kutung sing tongkho. Pura Khumulwng. Petrol hwnkhe borok bo khamnai. Petrol jodi rwkha.